Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala karing kekatang panalangin deng makatuking intensyon. Muna pu ding magpasalamat. Bit de Guzman, Arlene Esguerra and family, June and Faye CJ Ganya, Saint Michael Waterfalls, Garrido family, Anilin Pangilinan and family, Raquel Lerum and family, Christine Cuyugan, Liza Baluyot and family, Jenilyn Manalili and family, Henry and Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Gate to Heaven Memorial Garden, Lenny Tumang and family, Gervasio Cuyugan and family, Rafael Maniago and family, Arnel and Jane Cuyugan and family, Marilu Calbang, Apung Let Malyari and family, Apung Erly Mandap and family, Norman Mandap, Edwin Marisa Gonzalez and family, Cesar Junior, Jennifer Malyari and family, CJ Jurace Malyari. Den pung ating personal intention, Mayor Teddy Tumang and family, Melvin Luz Malyari and family, June Nadine Quizon and family, Rachel, Michael, Raul, Marie, and Gabriel Marie Fe Torno, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Nestor Gloria Sarmiento, Teresa Macabali, Francisca Garcia, Jomar Macabali, Myla Faye Baluyot, Myla Manalili, Ian Katrina Jane Ordonio, Raymond Jonalyn Pascual, Bella Ginto, Michael Michelle Macabali, Joshua Joriel Macabali, Julieta Tayag, Wirlo Princess, Guanle Dionisio, Michael Nadine Victoria Lising, Mayola Lucia Nympha Maniti, Romeo Merly Macabali, Wins Rica Maniti, Carla Maniti, LJ Tayag, Ans Enric, Vanessa Maniti. Barangay San Miguel. Pasalamat. Barangay San Miguel, Ladies of Charity, Richard Remendo and family, Richard Marie Vital and family, Edelberto L.C. Malyari and family, Joniel Remedios Nakpil and family, Nardito Malyari and family, Diosdado Jimenez and family, Niño Baresing Malonzo, Mark Louis Princess Gorospe and family, Romeo May Bautista and family, Cristo Puana Ashley Aguas and family, Junior Tayag and family, Merly Macabali and family, Alex Tiki and family, Reynaldo Sampang and family, Benigno and Caroline Panlilio and family, Ricky Alona Malyari and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Arnel Evita Icaro and family, Delia Lising and family, Jerlyn Reynante Gorospe and family, Tita Martinez and family, Jesse and Ellen Dizon and family, Remedios Maniago and family, Romel Muñoz and family, Richard Manalili and family, Gilbert Gomez and family, Jenna Ian Casabuena and family, Jericho Gomez, Jonalyn Hanson and family, Ramillo Lolita Pangilinan and family, Ana Rose de Guzman and family, Renette Lisa Vello and family, Rodolfo Gomez and family, Arthur Tumang and family, Jelly and Doris Pangilinan and family, Richie Ivy Cabusao and family, Catherine Arnold Maniti and family, Rene and Beatrice Mata and family, Lillian Woodard, Francisco Paula Mata, Federico Lising and family, Evelyn Gomez and family, Julieta Melvin Bautista and family. Den pung ating personal intention, Jocelyn Malyari, Jessie Gintu, Melissa Pangilinan, Jeniel J. Vergara, Bing Baluyot, Aljon Briones, Ann Francisco, Eric Celis, Alain Rivera, Neil Nandave Tayag. Den pung magmasusi king aldo rang kebaitan, Rayden Quizon, John Andre Pineda, Shireen Shea Tumang. Pakipanalangin taya pu ing kapatad a masakit, i Bernardo Sampang. At para king kaladua da ring makatuki, Agnes Malonzo, Rene Nicole Kulas Tayag, Renz Nicole Tayag, Ricardo Senior Tayag, Filipinas Ignacio Noel Macabali, Reynerio Llanera, Azir Tiki, Hernando Estelita Malonzo, Federico Lourdes Panlilio, Jose Victoria Joy Magsino, Mark Christian Macabali, Edgar Catherine Lising, Gervasio Tayag, Jimmy Gorospe, Celso Jesse Flaviana Policarpio, Juan Cecilia Martinez, Arsenio Pangilinan, Roberto Naomi Kiambao, Andres Eporsiña Pagyo, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Cesar Muñoz, Leopoldo Tikis, Frixie Doroin, Jaime Erlinda Camiling, Nestor J.R. Mamangun, Jose Senior Pangilinan, Jaime Pangilinan, Renz Pangilinan, Diosdado Junior Martinez, Diosdado Senior Corazon Martinez, Teodoro Socorro Rick Bello, Simeon Angela Elita Gomez, Remio Trinidad Malonzo, Jonathan Alejandro Gomez, Ignacio Remarda Malyari, Kenneth Woodard, Alejandrino Emmy and Abigail Malyari, Adela Malyari, Maximo Gomez, Danilo Sampang, Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quizon, Teodosio Loreta Tumang, Elisa Onofre, Maila Torno, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Bernardina Quizon, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda Leoncio Laureano Esguerra, Purificacion Arnold Rhea Nicanor Edison Malyari, Jocelyn Camacho, Rodali Garcia, Carmelita Atienza, Virginia Garrido, Soledad Armando Elaine Virilio Regina Castro, Florencia Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Ulian, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nila Fe Colina, Antonio Leonicia Atienza, Atilano Oliva Jesus Atienza, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Siriaco Ernesto, Eduardo Pamintuan, Loreta Canlas, Guillermo Camiling, Jose Senior Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Alfredo Senior Macabali, Roland Angelita Bansifra, Jose Victoria Cuyugan, Eden Sisa, Mirna Punzalan, Antonio Nicolas Noco, Vicente Natividad Vergara, Pascual Felicitas Maniago, Louie Luz Maniago, Leody John Vergara, Apung Narsing Mandak, Carlito Erlinia Maniti, Kenneth Cruzado, Zarzi Vital, Cesar Felicitas Vital, Bienvenido Seferina Manalo. Milatan ing keyang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin makatuking kayadwanan. Panalangin tamu ing kaayusan at tune panyulung king kekatamung bansa. Antimurin ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan nang Among Carmelo Agustin a magmasusi king aldo nang kebaitan. At ipanalangin tala ring kaladua di Jesusa Galang Dizon ampo ni Luciano Banal. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kadua nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. King katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Kanita, maging karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning meto ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu, king sepupunan nang Mariang kapilan mang Birhen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, ipagkalaman keng mirakayanan king kekang pangaDios. Uling ya ing mabibie ampon magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka, at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut, kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa, a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, uli ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ku, ing kekang ari, keka yang turuanan matul, a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Mananu na sanang ing labuad, magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da, ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan, keya lang saupan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa kareng mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Mika keni, kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan. Mantabe ka king pamaglakbe, kambe ning upaya at lugud. Ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piyakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne i Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ay anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares ay anak ne i Esrom, i Esrom ay anak ne i Aran, i Aran ay anak ne i Aminadab, i Aminadab ay anak ne i Naason. I Naason ayanak ne i Salmon. I Salmon ayanak ne i Booz kang Rahab. I Booz ayanak ne kang Ruth i Obed. I Obed ayanak ne i Jesse. I Jesse ayanak ne ing Aring David. I David ayanak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ayanak ne i Roboam. I Roboam ayanak ne i Abias. I Abias ayanak ne i Asa. I Asa ayanak ne i Josafat. I Josafat ayanak ne i Joram. I Joram ayanak ne i Josias. I Josias ayanak ne i Jotam. I Jotam ayanak ne i Acaz. I Acaz ayanak ne i Ezekias. I Ezekias ayanak ne i Manase. I Manase ayanak ne i Amon. I Amon ayanak ne i Josias. I Josias ayanak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ayanak ne i Salatiel. I Salatiel ayanak ne i Zorobabel. I Zorobabel ayanak ne i Abiud. I Abiud ayanak ne i Eliakim. I Eliakim ayanak ne i Azor. I Azor ayanak ne i Sadok. I Sadok ayanak ne i Akim. I Akim ayanak ne i Eliud. I Eliud ayanak ne i Eleazar. I Eleazar ayanak ne i Matan. I Matan ayanak ne i Jacob. I Jacob ya ing tatang nang Jose a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, 14 ding lahi, manibat kang Abraham angga kang David. 14 ding lahi, manibat kang David angga king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. At 14 ding lahi, manibat king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia, angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu. King seminaryo pu kanita, karin ku a-discover na makaintindi ku pala king arts, kalupa ning pamag-paint. Inya sibukan kung mag-paint king canvas cloth. At inyang mumuna, potang mag-paint o mamintura ku, e ku pu masyadung masaya, madi-disappoint ku king gagawan ku. Bakit? Uling ing pe-paint ku, e ya masyadung smooth, magaspang ya, e ke buri salat potang tatalnan ke. Atin mu naman na akakit ko pu retang lines. Kasi potang mag-paint ka, itang brush strokes, akakit mu nung itang brush mu medyo makapal ya o magaspang ya. Makanyan mu rin atin itang e masanting pangasamut o panga-mix itang pintura at kulang ing panga-blend na. Inya inyang melangi ya, e ya masyadung masanting o manayun akakit. Pero balu yu pu, kabang mag-paint ku, papabren ku mu. Agyang madi-disappoint ku, susundu ku pa rin ing pamamintura ku. Ing gagawan ku namu, sasamasan ke, lalarinan ke, at magdagdag pang miyayaliwang detalye kaniti. Pero balu yu, inyang ayari ku ne ing painting ku, at lawen ke king medyu malaut bagya, ay ba, kasanting na pala. Potang lawen ke ing kabuuan na nitang gewa kung artwork, manayun ya palang akakit. Detang ngan reklamu kung magaspang, e masanting, at lampas-lampas. Deni pala, parti na la ngan ning prosesu ning pamag-paint o pamamintura. Abe la ngan king prosesu ning pamangawang masanting a artwork o masterpiece. Inumpisa ning San Mateo ing ebanghelyu na king makabang listahan ning pipumpunan ning Ginu tamung Jesucristo. At nung tungga-tunggalan talang balikan reni, dakal karening mebanggit king ebanghelyu, e la perpektung tau. Ating prostitute, ating adulterer o mekipangalunya, atin mu namang mekamate, at miyayaliwa pang kasalanan ing arapat da king bie ra. Pero nung lawan taya ing kuwentu ning pamagligtas ning Apung Ginu kekatamu, deni ngan pala abe la king buung kuwentu, ding mayap ampon marok, ding masalese ampong pasaway. Pati ring makasalanan, atin lang dake king kuwentu ning kaligtasan tamu. Inya ini mu naman ing paganaka ning mayap a balita kaniting kaduang aldo ning kekatamung simbang bengi. Kapatad, e ya payari ing Dios king bie tamu. God is not yet done with us. Balamu mo mengari tamung painting, processing tamu pa. Atyu tamu pa king prosesu ning pamag-paint. Mekad magaspang ta pa, dakal pa lampas-lampas, at e ya pa masanting lalawan ing bie tamu. Inya pin, nung e ya payari ing Apung Ginu king bie tamu, mekad makanyan ya mu naman ing Apung Ginu king mismung pamilya tamu. E ya payari ing Apung Ginu king kuwentu ning pamilya tamu. Nung ngeni dakal ya pa problema ing pamilya, ating e misabi-sabi, ating tampuhan, at miyayaliwa pang disappointments king pamilya. Tandanan tamu, atin ya pang agawang mayap ing Dios king bie tamu. Atin ya pang agawang mayap ing Dios king mismung pamilya tamu. Balu yu pu, miyayaliwa la kuwentu ring pamilya tamu, kalupa na ning king mebasang ebanghelyu. Ating mekad, ing pengari e na agagampanan ing responsibilidad na king pamilya na, lalu na karing anak na. Ating pengaring mesugal o mebisyu. Makanyan mu naman ating pengari na feeling da, e ro apaparagul masalese ding anak ra. Atin mu namang anak kasing melulung karing miyayaliwang bisyu. Mekad atin mu namang pamipate-pate king pamilya. E la misabi-sabi, ating mipangamkam mana, lalu na king gabun. Ding mikakapatad, inyang anak lang malati, atyu la king matuang bale, ba, kalugud da king metung at metung. Dapot inyang meragul la, memagobra la, at memakiasawa na la, atin itang mipate-pate na la. Mikakapatad, e la misabi-sabi. Atin mu naman itang ating pabayat king pamilya, inya ating e pamikakaintindi karing mikakapatad. Kapatad, ing paganaka ning Apung Ginu kekatamu, e ya payari ing kuwentu ning pamilya tamu. In the process ya pa ing kuwentu na. Inya panalangin tamu, kaniting kaduang aldo ning kekatamung simbang bengi, ipanalangin tala ring mismung pamilya tamu. Ipanalangin taya i ima, i tatang, ding anak, i atsi, i koya, at ing bunsu, i apu, i ingkung, at ing mabilug tamung pamilya. Ganakan tala kaniting misa. Ban ing Apung Ginu na sa ing manaring masanting at masalese king kuwentu tamu, lalu na king kuwentu na ning pamilya tamu. Kalupa na pu ning metung a artist o mag-paint, potang e ya payari ing kayang obra maestra, lupa ya pang marinat, magulu, sabe-sabe, lampas-lampas ing gagawa nang painting, e ne tabili itang kayang brush, itang kayang pag-paint a brush, e ne tabili, isundu na, e ne lakwan, pakiyarian ne itang inumpisa na. Makanyan ya mu naman kekatamu ing Apung Ginu. E na katamu tatabili, e ne tatabili ing pamilya tamu. Uling e ya payari kekatamu. Inya kapatad, pakiapusan taya ing Apung Ginu. E tala naman tatabili ring balang miyembru ning pamilya tamu. E me sana tatabili ing asawa mu nung mamroblema ka kaya. Pisabian yu, samasan yu. E me sa tatabili ing anak mung mipariwara bie, mesugal o mebisyu, antabayanan me, uling pigkalub ne keka yan ning Apung Ginu. E me sana tatabili o lalakwan ing kapatad mu, agyamang mipagsakitan ko lub, samasan yu ing relasyun yung mikaputul. Nung i ima o i tatang naman ding mesira bie, uli ring miyayaliwang kasangkanan, sana e tala lalakwan. Uling ing Apung Ginu makanyan ya kekatamu, e na katamu lalakwan, e na katamu tatabili. Uling balu na na itamu ngan daralan tamu king makabang prosesu ning pamaging mayap. In the process tamu ngan. Inya ing Apung Ginu, agyu ne pang samasnan, agyu ne pang larinan, at makapagdagdag ya pang miyayaliwang detalye king kuwentu tamu, king kuwentu ning pamilya tamu. At balu yu, king katataulian, akit tamu na kayabe la ngan, kayabe la ngan pati retang problema, kapagsubukan, king masanting nang kuwentu ning bie at pamilya tamu. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu at gawa na katamung talapagmana king ligaya karin banua. King balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban mananiwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing aluk nang kaligtasan at diminung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibalebel ra i Kristong Talapagligtas, at mibie-bie la ating karapat-dapat a anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at ing dibinung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapagnasan at kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na reng ipanalangin tamu kaniting misa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape a ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi. Pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyayampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu keng ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, susundu neng papalwal leguan at sintingan ing balang pamilya. Keya abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti murin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamangan ning bie, ipagkalub mya naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king keyang sala, panyatang nang Kristong Anak mu at kekeng Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Luklu ko pu saguli para karing kapabaluan. Munang dili pu, mananggapan ta pa pung donasyun para king kekatamung Parish Christmas gift giving. Deta pung bisang sumaup, so welcome na welcome la pu ding kekayung donasyun. Dakal pung salamat. Pasalamatan ta la pu deng kaparokya tamung menimuna at menibala kaniting misa king kadua nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. Pasalamatan ta la pu ding kekatamung kaparokya menibatan king San Miguel. Antimurin ding Ladies of Charity. Atyu la naman pu keti deng CWL, dakal pung dakal a salamat. Palakpakan ta la pu. At salamat mu naman pu kareng mabalukuk menimuna king misa napun. At bukas pu, deng makatutuk a barangay, yapin ing San Vicente, deng organization, ila pin pu ding bibilug king Children of Mary Immaculate o ding COMI. Dakal pung salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, at pakiapusan tayang ing Dios a e manabili. Salamat king Dios.